Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya, Cashit Tech. Dan pada video pertama dekat channel ini, saya akan tunjukkan komputer yang saya build untuk isteri saya guna dan juga saya pakai jugalah. Okay, so kegunaan komputer ni adalah untuk Microsoft punya software seperti Microsoft Office, Word, Excel, Publisher, dan saya akan gunakan macam 2D punya design macam AutoCAD. So mari kita mulakan. Okay, kita boleh tengok ni saya punya parts-parts yang mana saya beli. Kebanyakan saya beli second hand daripada Facebook Marketplace, group Facebook. Agak okey, harga dia below market price sangat. Ada yang saya dapat daripada auction, and ada yang saya beli baru daripada Shopee. Kita tengok motherboard yang saya pilih. Ni saya pilih sebab saya dapat dekat auction murah. Harga motherboard ni kalau original 1,500 macam tu, tapi saya dapat kat auction dalam harga 1,000 sahaja. Ini sangat bagus sebab dia ada banyak USB kat belakang, dia ada Thunderbolt 4 punya connection, and dia ITX, which is kecil lah size dia. Okay, untuk processor Intel i3 cukup bagus, 4 core, 8 thread. Pakai Pentium Go pun boleh, tapi saya prefer core i3 ni sebab masa tu harga dia 300 lebih, so agak okey. And setakat ni saya guna untuk kerja-kerja multitask, Office, PDF, Word, AutoCAD, buat semua. Setakat ni tak ada apa-apa masalah lah. Hang sikit-sikit tu ada, tapi still boleh buat kerja, taklah sakit hati sangat. Untuk RAM, ini saya dapat murah dekat Facebook, and 8GB memang tak cukup, 16GB kita kena pergi. Untuk graphic card, ini memang biasa untuk nak bagi ada monitor screen keluar je dekat screen. Untuk SSD dan HDD, saya pilih satu SSD yang kecil untuk saya punya Windows, and HDD untuk simpan-simpan barang mana berat-berat, besar-besar. Ini AIO water cooler, ini pun saya dapat murah dekat Facebook, orang jual. So harga dia tak silap dalam 30% lagi murah daripada harga original. Dekat sini saya gunakan 240mm radiator size, 2 kipas 120mm. Boleh katakan overkill juga untuk penggunaan setakat Microsoft Office Word. Guna air cooler pun dah okey, cuma estetik cantik lagi AIO lah, kena dengan case. Kita tengok. Yang bagusnya AIO ni sebab kipas yang dibagi adalah kipas ARGB, addressable RGB. Masa kita boleh masuk dalam kita punya komputer, kita boleh tukar software, kita boleh tukar color ikut apa yang kita nak. And dia PWM, which is maksudnya macam kita boleh adjust speed dia dekat dalam software yang kita ada, macam Corsair punya software ke, Gigabyte punya software ke. Untuk power supply, ini pun saya dapat murah juga, 20% lagi murah. Ini adalah bronze power supply, fully bodyless. Ini thermal compound yang saya guna. Jadi mari kita mulakan dengan pemasangan.
saya dah gunakan komputer ni selama 6 bulan dan setakat ni okey, tak ada masalah, semua cun. Okey, jadi itu sahaja video pada kali ni. Saya guna video ni juga untuk edit saya guna komputer ni juga untuk edit video ni. Rendering time memang lama sebab graphic card pakai graphic card GT 710, tapi untuk editing 1080p which is HD, tak sampai 1440 ataupun 4K, dah cukup bagus. Boleh edit, ada lag sikit tapi masih boleh edit. Cuma rendering akan lambat sikit lah. Saya biar overnight untuk render. Kalau tak memang makan masa. Saya nak tunggu 8 jam, memang tak tunggu lah. So itu saja untuk hari ni, and jumpa nanti untuk video dia akan datang. Assalamualaikum.